istados dech'annos de mudamentos mannos, s'agricoltura e s'allevamentu in Sardigna oje registran una crèschida ispantosa e su nord de s'ìsula est su coro de custa rivolutzione. A dispetu de sa calidade de sos produtos, dae sa peta a su late, a coltivatziones che a cussa de s'uliva, s'iscartzofa e sa frùtora, custa zona, bortas meda, depet parare fronte a disafios cumplessos ligados a sa crisi climàtica, a sa sanidade animale e a sa mancàntzia de infrastruturas adeguadas. Coldiretti Nord Sardigna pòmpiat a su benidore chin otimismu e at in programma unas cantas fainas pro afortiare galu de prus su cumpartu agrìculu e zootècnicu, chi dae su duamiza e dechenobe at addopiadu sos faturados de sa produtzione primària. Una die de cassa, sa dumìnica, una passione cumpartia dae Giacomo Desogus, bintot'annos, e Mattias Steri, bintisete, chi s'est mudada in tragèdia, duos zòvanos mortos e una comunidade, sa 'e Cuartu, aturdia. Sos duos pitzinnos, amicos dae minores, los an acatados mortos eris manzanu, a ora de sas duas, in sas campagnas de Santu Lianu, in sartu de Cuartu. A cantu paret, Steri at isparadu sena lu chèrrere una fusilada a gatiles a s'amicu, uchidende-lu. A pustis, pro su disisperu, s'est isparadu issu puru chin su matessi fusile. Sas indàgines sunt chircande de cumprèndere sa dinàmica pretzisa de s'incidente. S'anàlisi balìstica at a dare àteros elementos puru. Galu non s'ischit bene cantu tempus b'at coladu tra una fusilada e s'àtera. Sos duos pitzinnos fin a paca distàntzia s'unu dae s'àteru. Los an acatados a pustis de oras meda de chircas. Comintzadas deretu a pustis de sa dinùntzia de sos familiares, in pessamentu ca galu non fin torrados a domo e non rispondian a su telèfono. Intre oje e cras, dutore su dutore legale Roberto Demontis at a fagher sa notomia in s'ispidale Brotzu. Pro como sos carabineris an acertadu chi chi su fusile fit de propiedade de Giacomo Desogus, cassadore espertu, s'ùnicu chi aiat su portu de arma. Informare sos tzitadinos supra s'importàntzia de sa guida responsàbile, isfrutende sa visibilidade in sos mezos pùblicos in tempus de Nadale. Est custu s'obietivu de sa campagna Guida in sicurezza, è tempo di festa, promòvia dae s'ACI Casteddu in collaboratzione chin CTM. Presentada custu manzanu, sa campagna punnat a dare unu messàgiu craru de preventzione pro mèdiu de sos postalinos de su CTM, mudados in istrumentos de comunicatzione pro sa securesa istradale. Cada viazu depet èssere fatu in securesa e ischinde ite podet capitare, at sutalineadu Antonello Fiori, presidente de s'ACI Casteddu. S'urgèntzia de sa campagna est dada dae sos datos Istat, in su duamiza e bintitres sas vìtimas in sas istradas in Sardigna sunt aumentadas de su deche pro chentu, chin chenteddeche mortos e un'aumentu de su chimbantachimbe pro chentu rispetu a su duamiza e dechenobe. Sas àreas prus corfias in sa provìncia sunt sas provìncias de Casteddu e de Nùgoro. Cuntrastu a sa violèntzia de gènere e a sas trampas, custas sas batallas principales mandadas a dae in antis in su duamiza e bintibator dae s'Arma de sos Carabineris in su 'e Nùgoro. A lu nàrrere in su bilànciu de acabu de annu su cumandante provinciale de Nùgoro, colonnello Gennaro Cassese, chi in sos tres meses de permanèntzia in Barbàgia at àpiu sa manera de iscumprovare su naturale esigente e leale de sa zente de su territòriu. Sunt istados prus de chentu in provìncia sos casos de còdighe ruju, chin un'aumentu de sas dinùntzias, sinzale chi sas fèminas an semper prus cussèntzia de sa violèntzia. Sas trampas a dannu de sos antzianos sun aumentadas de su bindichi pro chentu rispetu a su duamiza e bintitres, ma chin su barantachimbe pro chentu de reatos iscopertos. Unu resurtadu possìbile gràssias a sas tècnicas investigativas azudadas dae unu controllu sociale bonu. Sas trampas in rete sun su bindichi pro chentu in mancu. Un'àteru setore de interventu sun sas operatziones antidroga, prus a notu sas piantagiones de marijuana. Prus de trinta arrestos, bintitremiza fundos secuestrados, decheoto tonnelladas in totu. Datos importantes chi pro Cassese non depent pònnere a banda s'atzione fitiana de s'Arma in s'assistèntzia a sos tzitadinos e sos patugliamentos de su territòriu, chin otantunu presìdios apertos in provìncia 'e Nùgoro, s'ùnica in Itàlia ue sunt galu ativas sas iscuadrìglias. Ersu Tàtari e s'Empòriu de sa Solidariedade, Braccia Tese, ant traballadu paris pro una regorta solidale chin sos istudentes. Sos produtos collios los ant a donare a sas famìlias in dificultade pro sas festas de Nadale. Su modellu de s'Empòriu Solidale, semper prus praticadu in totu Itàlia, rapresentat una forma cuncreta de cuntrastu a sa povertade. Naschiu in su duamizaebatòrdichi in sa parròchia de Santu Pàulu, s'Empòriu de sa Solidariedade est una faina ùnica in tzitade e sa prima in Sardigna. Sa regorta de oje est istada s'ocasione pro promòvere in sos zòvanos su valore e sa cultura de su donu. Una tzitade, Nùgoro, chi si bantat de su tìtulu de Atene Sarda, ammentende cussu perìodu profetosu cando intelletuales, iscritores, artistas, poetas e musicistas ant contribuidu a nde fàghere unu centru animadu dae una madriche culturale briosa chi galu oje vivet in sas òperas issoro. Unu centru istòricu chi diat dèpere costoire cust'àghera chi si respirabat in cussa chi tando fit una bidda de pacu prus de otomiza abitantes, collios in duos bichinaos istòricos, Seuna e Santu Predu, ma chi oje resurtat azomai pèrdia. Passizande in Santu Predu, in sos gurutos e in sas carreras chi andan a sos locos contaos de Grassia Deledda, si respirat un'àghera de abbandonu e discòdiu. Asfaltu iscussertu, fossos, iscavos, arga, tàpulos a tretos sun su chi si biet trabicande in su centru, dande cara a non trabucare. Serente a sa pupa de su mulinu Gallisai, s'impredau chi che juchet a sa domo de Grassia Deledda est brutu, in dae innantis sas màchinas sunt postegiadas azommai supra sas òperas de Pinuccio Sciola e sun unu pore sos fràbicos transennaos postos in securesa ca abbandonaos e periculantes e no andat menzus in sas carreras chi s'afatzan in sa prata de Antine Nivola. Epuru sa tapa de atonzu in Barbagia e Nùgoro at registrau una presèntzia record in su bichinau, ube b'est su Museu Deleddianu, La madre dell'ucciso de Francesco Ciusa, su Museu de sa Ceràmica e Prata Satta, a testimoniare s'interesse pro s'Atene sarda de unu tempus e sa possibilidade de isfrutare sa richesa culturale manna de sa tzitade pro fagher zirare s'economia e ritorrare cussa centralidade pèrdia. Unu pride banduleri, Don Manolo Venturino, pro serbire in sa menzus manera sas parròchias de batos comunes minores in su Aristanis, Asuni, Assolo, Nureci e Ruinas, at pessadu de impreare unu camper, unu mezu chi est diventadu una domo pro issu. Sa parròchia sua est in caminu e pro issu no est unu sacrifìssiu ca de semper est unu motociclista e su cuntzetu de libertade andat a manu tenta chin su camper. S'ispopulamentu semper prus isparghinadu in sas biddas de Sardigna, prus a notu in cussas prus minores, tancat e cropat unu pore de servìtzios, dae sa banca a sas postas, dae sas iscolas a sas casermas de sos carabineris e a dolu mannu dae unos cantos annos sas diòcesis puru. Giulia Giornalistas at presentadu su libru Le Verità in s'ìnteri de un'addòbiu in s'Universidade de Casteddu, unu cunfrontu profetosu pro istudentes e pro professionistas de su giornalismu. Tutte le verità est unu libru chi esplorat su cuntzetu de beridade in unas cantas maneras chi pertocan informatzione, educatzione e relatas sociales e pròpiu chin custu obietivu s'assòtziu Giulia Giornalistas Sardigna at fatu s'addòbiu in s'Universidade de Casteddu chin interventos de espertos e dande fintzas crèditos formativos. In su libru s'acatan sèichi contributos de espertos pro faeddare de su pessu crìticu e de ite cheret nàrrere beridade in un'època de informatziones frassas. Est unu Casteddu prontu a gherrare su chi at a falare in campu custu sera a sas noe in s'Allianz Stadium contra a sa Juventus in sos otavos de finale de Copa Italia. In pàliu unu postu pro sos cuartos, ube chie binchet at a jocare chin s'Empoli. Davide Nicola at sutalineadu chi no at a èssere un'esame, ma un'oportunidade importante pro crèschere e pro si misurare chin una de sas mannas de su fùbalu italianu. Sa partia pèrdia sàpadu chin s'Atalanta oramai est posta a banda. Su Casteddu est pompiande a dae innantis chin securesa, prontu a isfrutare custa partia chi est fintzas un'ocasione pro torrare a cùrrere in campionadu. Non diat èssere sa prima borta, in capidanne, sa bìnchida contra sa Cremonese in Copa Italia, e fit istada un'ischintidda chi aiat torradu alenu a un'iscuadra in unu mamentu difìtzile. Sa rete de Lapadula aiat dadu via lìbera a unos cantos resurtados positivos che a sa partia binta chin su Parma, su parègiu chin sa Juventus e sa bìnchida chin su Torino. Pro sa prima borta in s'istajone Davide Nicola at datu a ischire sa formatzione chi at a jocare chin sa Juventus ma non su mòdulu de jocu, fortzis bàtoro bàtoro unu unu chin carchi càmbiu pro fagher jocare a chie fintzas a como at jocadu pacu e mantènnere sas energias pro sa partida de dumìnica contra su Venètzia.